Dit jhâ' la neggu' bunton pas dhuliyân ocol. Labu ka budi kana', labu ka budi rowa. La, dâ' remma cekka', cekka'. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Hari ini fishing tim Lombok Bali di Jumiang Beach bersama Juragan Haji Dul Hadi, guys. Setelah sekian lama dibully, akhirnya lesso. Ini lagi di-fishing, teman-teman. Adhebbhâ, ko', adhebbhâ apa ka tasè'? Adhebbhâ soro apa iyâ? Enga' ngalettang ka budi, guys. Kadhâddhiyân mon ngalettang ka budi lebur. Kan bâdâ jârâghânna. Bâdâ dhukonna, guys. Juru koncèna lapangan Asam Manis. Paya Dodit jhâ' la neggu' bunton pas dhuliyân ocol. Labu ka budi kana', labu ka budi rowa. La, dâ' remma cekka', cekka'. Ternyata gagal, guys. Gagal. Gagal tayang. Bisa, bisa apa soro bâli'? Karena aja rèng la rajâ, nyarèng la tang ka budi. Pojhur ta' bilu, ta' bilu. Anona. Hah? Enjâ', guys, ta' bilu, guys. Ternyata gagal tayang, guys. Nemmo kejadian. Tabâli'. Pojhur ta' parapa sokon kana', bahaya kana'. Jhârèng ka budi ngalatang, bahaya. Urusan cotot èlong tè, mon ta' ècol. Aduh, uji kok. Ternyata ada kejadian di mojogin kana' pajhâlân cora'an ènco'. Duh, ènco' joginnya, guys. Ènco', guys, ènco'. Ternyata labu, guys. Di sela-sela fishing tim Lombok Bali, guys, ternyata banyak lohan, guys, lagi foto-foto. Ini ada dari Adâ', ta' pècè'. Roso'. Ma'ar sèttong kana'. Enak, sedap, gurih, mantap lagi. Ghâbây lobâng, sè dinna' ya. Pas iyâ joget. Hah? Ya kok saya rekam marah. Ini nyambi ajâm, guys. Sè èsambelli marèna. Akhirnya sesi untuk fishing-nya katanya sudah selesai. Ini bânnè ghun orèngnga. Bânnè ghun sapèna. Tèka orèngnga, insyaallah mogghuk. Mogghuk, Boy. Boleh lah. Kirim gitu. Kirim deh. Kita ollè 10 mennit, kana'? Jadi pamandi aèng tabâr, guys. Bân bukka', Boy, pasonga' agung, Boy, kalambhina, Boy. Kopèngnga, Boy. Cadheng nèka, nah. Pelaonan. Kan kok. Bersama dukonna lapangan Asam Manis. Apa? Hah? Bâdâ? Minggu? Asam Manis. Iyâ, ngajhât. Adâ, iyâ, tunda. Mon istirahat, mon boleh. Ta' becca sakalè, bân jâ', bân kodhu becca, jâ'. Kodhu becca, ta' bisa. Makana becca, paran mana kelenes. Lihatlah dan bukalah mata hatimu. Kendu, Pak. Èngghi, Bu, pola ètono kassa' bi' na'-kana' kendu kan nyaman, sojjhin. Nah, sedep beri. Arassa. Bân ta' arapa? Hah? Ta' arapa, Dot? Dodit Mulyadi? Pat.